Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Gagabsat ita rambakan tayo ti solemnidad ti pannakayuli ni Apo Santa Maria sa dilangit, pribilehyo nga isolaeng ti nakaawat. Gapo ti pinagbalin na nga anak ti Dios na isang sangayan nga sagot ken kuana na iuli as ibabagi ken si kakararwa. Dawaten tayo ti panangibaba at tinasantuan nga ina. Tapno da tayo makikadwa tayo tumat ken kuana, umuli tayo tumat ang makikaysa ken kuana ken ni Apo Jesus. Tapno nga rod maikari tayo makiranod iti dahi tinasantuan na misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Datay amin kuna tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sa o aramid ken liway ko basul ko unay isung agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasid kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Aku mengasihi
Gloria iti Diyos, iti kangatwa. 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 Ket dito'y nagkakapya kadagiti tattawa na imbag. Nagnaknakem da ibunan nagdakaitan og nakabagrog babanda kadaydayawen daka. Kaputi na indaklan na dayag mo, Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sa maman na kabalin namin, kat sika po Jesu Kristo, bugbog tong anak, Diyos na po Kordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sika mangika kadagiti basbasul ti lubong. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sika mangika kadagiti basbasul ti lubong. Awatem kadayto arararaw mi, ket sika situtugaw iti makanawan ti Ama. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. O Jesu Kristo ti nasantuan, siksikang wapo, siksika ti kangatwan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa.
Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, inyulim asibabagikan si kakarorwa iti gloria ti langit, ni di natulawan a Birhen Maria nga ina ti anak mo. Ipaay mo kadita itorong mi adiagresat ti isip ken nakem mi sa dilangit. Iti kasta maikarikam met a makiranod to ken Apo Santa Maria iti gloria. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti libro ti paltiing. Nalukatan ti templo ti Dios sa dilangit. Ket nakita ti lakas sa titulag iti uneg ti templo na. Kalpasan na, nagkimat, adda napigsa nga rimbangaw, nagguruod, naggingined ket nagtudo ti kastaunay nga oraro. Kalpasan na, nagparang sa dilangit ti sabali a nakaskasdaaw a pagilasinan. Adda maysa a babae nagkawes ti init, a nagtakder iti bulan, ket ti ulo na adda korona a binukel, ti 12 a bituen. Dandani agpasngay ket agik-ikkis ti sakit ken rigat na agpasikal. Nagparang sa dilangit ti sabali a nakaskasdaaw a pagilasinan. Adda dakkel a nalabaga a dragon a 7 ti ulo na ken 10 ti sara na ket adda korona ti tunggal ulo. Iti ipos na inapras na ti apagkatlo dagiti bituen ijay langit, ket intapwak na ida iti daga. Nagtakder ti dragon iti sangwanan ti babae, adandani aganak, tapno alununen na ti ubing apaman a maipasngay. Kalpasan na, impasngay ti babae ti maysa a lalaki, amang ituray to ti amin a nasyon, babaen ti sarukod alandok. Ngem narabsot ti maladaga, ket naipan iti Diyos ken iti trono na. Nagkamang ti babae ti letang, ngayon sagana ti Diyos sa pagyanan na. Kalpasan na, nangeg ko ti maysa a napigsa at timek sa dilangit. Dimtengen ti panangisalakan ti Diyos kinunana. Impakitan ti Diyos ti panakabalin na akas-ari. Inpakitan ti Kristo na ti turay na. Tanapagtalawen sa dilangit, ti jablo ang mga dardarom kadagiti kakabsat tayo, iti aldaw ken rabii ti sangwanan ti Diyos. Ti sao ti Apo. Adda ti reyna ti makanawan mo, anagarwat ti agkakapateg nga alahas. Adda ti reyna ti makanawan mo, anagarwa ti agkakapateg nga alahas. Onobyo ti ari, denggem tinak ibaga, dagiti tattaom ken kakabagyam, lipatemon ida. Gapu iti pintas mo, tarigagayan na ka iti ari, isun ti apom, tungpalem nga rod ti kayat na. Siraragu ken sisaragsakda asumbrek ti palasyo. Ti may basa na adaw iti munasurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Napagungar ni Kristo kas pamatalged, ang mapagungar tumet dagiti matmaturog iti tanem. Takas iti ay iti patay, gaputi may sa tao, kas to'y tumet ti panakapagungar dagiti natay. Kas iti papatay ti amin na tao, gaputi panakipagmaymaysada ken adan. Kas tamet ti panagungar to ti amin na tao, gaputi panakipagmaymaysada ken ni Kristo. Ngem tunggal maysa ti batang na, umuna ni Kristo, kalpasan na, dagiti tattao na, inton tiyempo ngayay na, ket umayto ti panungpalan,
Pukawen to ni Kristo ti amin na turay, amin na panakabalin ken bileg, ket yawat nganto ti pagarian ti Diyos Ama. Tamasapol nga agturay ni Kristo, agingga maparmek ti Diyos, ti amin nakabusor na. Ni patay ti kabusor, amaudin to amaparmek. Ti sao ti Apo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Nagrubwat ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan iti maysa nga ili ijay Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babbai, impukkaw na. Nagasat ti ubing nga ipasngay munto. Anyan apan nakapadayaw ko, taumay naksarungkaran ti ina ti apok. Taapaman anangig ko ti kablaaw mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko, gapo iti ragsak na. When nagasat ka tamamati ka amatungpal to ti insao ken ka ti apo. Kinuna ni Maria, toy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak toy kararwak, gapo iti Diyos amang isalakan kanyak. Tanalagip nak siyak ananumo nga adipen na, ket manipod ita, awagan dakto itinagasat dagiti amin at tao. Gapo kadagiti naindaklan abanag nga inaramid kanyak timan nakabalin a Diyos, na santuan tinagan na, kaasyan na dagiti agbuteng kenkwana, manipod iti maysa akapututan, agingga kadagiti sumarsaruno. Imparang natipan nakabalin ti takyag na, ket winarawara na dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti gandat da. Inikkat na dagiti pannakabalin, inikkat na dagiti mannakabalin nga ari iti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pinennek na dagiti mabisin, kadagiti agkakaimbag, pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti karina kadagiti amma tayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na. Ket nalagip na akaasyan ni Abraham ken ti kapututan na iti agnanayon. Agtallo abulan nakipagyan ni Maria ken Elizabeth, kalpasan na nagawid ijay balayda. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening,
So dahito tay kalaban tayon tano kastoy nga misa ti rabii na ibayakabak na talaga nga narigat ti rumuar na sulit na ideklara tatay nga declaration dayjay Santa Maria Paris, Our Lady of Assumption nga may sa akas may sa Basilica imay ni ti Papal Nuncio to the Philippines ni Monsignor Charles John Brown, Amerikano iso na iso ti representative ni Santo Papa dito'y Pilipinas. Kaya nakadado nga tao, nagadado misa dan di Santa Maria, ngam nagadumet lat nga tao. Tadati-dati di Santa Maria, dayday wenda, idi pay laeng, idi ubi apagpuot ko dayday wenda daytan. Taga sa bali nga luglugar abra kadakwa umay dadta, nagado misa dati piyestada, nagado ti mapan makimismisa pilgrim church nga talaga dayta. Iso nga mapan. Basta August 15 dayta ti piyesta na ngam tinakalalagip kanyak ti August 15 day di amang May. Agi sang petlat tati sanga planggana uno sanga labanga uong. Kenatay idi 1988 dakam nga kakabsat nga sanga pulo nagdidinamag kami no sinno na dinno nang ibagaan sinno kanyami tinangibagaan na dayta nga pagalalaan awan. So nga napanla di langit innak to sarakan di langit no agkita kami ayan na ti pagalalaam ti uong kunak token ni amang. Basta dayto piyesta di iso nga pangawag da di ayan mi pay dato yung aldaw piyesta ti uong tagruar ti uong. Ngam dayto piyesta nagbalin nga basilika nya ti basilika. Indeklara na di jay nga ti amin nga agpilgrims ijay mapan agdalya sa apan agkararag nangruna tatay nga aldaw adda indulhensya plenariana plenary indulgence anya ti indulhensya plenariada tayo nga tattao agbasbasol tayo agtultuloy mati panang pakpakawan ni Apo Dios nangruna no agkonfesar tayo wenno saan nagramid tayo ti act of charity pang supapak wenno agfasting tayo pang supapak ti basol. Ngam dayta nga basol tayo, nagapot man nagbasol tayo, addan tulat ta panangisaop tayo iti purgatorio. Agyan tayo tulat na ti purgatorio gapot ti kinakabsot tayo nga tao. Haan nga dayta nagkonfesar tayon ka nagtaros tayo mo langiten haan Iso no nagkonfesar tayo ikarkarigatan tayon ang haan nga ulitin dayta abasol. Diye kumaa. Han nga konpesarak tapno agbasol akto manen. Han nga makaslakala na ginnaw tapno mabalintuman nga pangananen haan Kayso diya indulhensya plenarya indeklara na dagiti mapan ijay agkararag no tatay dagiti napan ijay tapno diya panagyan tayo sa dipurgatorio nga panangisaop dayta nga basol umababa. Kano kanayon kang agpilpilgrimage kanayon ka nga agat atendar archdiocese kala ko makristo rey nga dagiti ideklarada nga simbaan mano ti simbaan tayo nga pilgrim churches ditoy Ilocosur tatata Year of Hope nga rod Pilgrim of Hope anya dayjay nagado dagiti isu kung kuna tayo nga mapantayon to ag pilgrimage ora ito lang archdiocese tayo sa dinno Tagudin Santa Lucia Santa Maria Bantay simbaan Abasit ijay anya naganan Kawayan ijay katedral, ijay sinait, and maysa, I think magsinggal. Dayjay siyam dayjay indeklarada. Nga dagitoy na mapangka, di pa nagsakripisyo, makmaksayan, ti dayjay so dayjay indulhensya plenar, makmaksayan, ti panagguray monto ijay purgatorio. Although hangka mo mabaling nga mapanji impyerno ta hangka mo a kriminal ken nagbabawi ka matibasol mo ngam isaop mo iso nga no agatender ka kadagitoy no agkararag ka anya ti aramidem agkararag ayay agkomunyon agkonfesar before or after a week dayjay within the week dayjay napasamak ijay and then pray one our Father Hail Mary in glory before the intention of the Holy Father. Dahil ti ko na ti indulhensya plenarya. Iso nga da kayo nga napan, agkonfesar kayon to, agkomunyon kayo ta, makimismisa kayo mat ikararagan nyo, dahil maksayan. No kanayon tayo nga aramiden, maababanton ti panagyan tayo, nataros to di jay, ipapantayon.
Kanagadumot tatay, apa, makipicture kami man. Taga Batak pa, nagaya nakatiliw kanya. Apa, buy-buya kami. Batak yay, Ilocos Norte, timay. Kadagiti hanga nakapicture nga mangkuskus hilap. Inton maminsanan ka. Hanma nga mabaling nga datag picture to bratayo kami sa mat. Kanagaduda. Nagadot tao. Katata, dito nga panagbalin na nga basilika nagasat tayo. Duan, gisinait. Dadyayan, nagbasilika gisinaitan, minor basilika. Ito yan. Kung kunakmat ka, niya nga tamot no ilaban, niya ilakad mi mo jay Salcedo nga agbalin nga ecumenical shrine. Madingata. Shrine di amin nga pamati kung may dami dito. Ecumenical shrine. Kung kunak mga iyang ang nagmayat siguro mo niya o may nagita orthodox kada. Nagita, andiya mo pa niyo maramid to yan. Madinsamot. Ang kung kunak lang daya, awan di kas jay na. Antatan niya po Santa Maria, fiesta, pribilegyo. We have to review. What are the privileges? For privileges nga naitid kini po Santa Maria nga awan iti sa bali nga tao. Isuna lang nakaawat. Anya dagiti pribilegyo na. Immaculate Conception. Gaputa agbalin nga ina ti anak ti Dios ni Apo Jesus na ilaksiden ijay pay latyan ni ana nga inana na ilaksiden ti basol at awid. Tananipod nagbasol ti tao from the very start, daadan kin ni Eban, na namulitanan ti tao, aminan nga maiyanak, mamulitan ti basol. Kagaputa amin nga maiyanakan, mamulitan ti basol, bunyag ti mangikatan. Kani Apo Santa Maria, nga mabaling nga jibagina, pagnaan ti basol, tahanton nga maikari, nga pagnaan ti anak ti Diyos. Iso nga from the very start, nairugin, maisikog pa ilan niya po Santa Maria, Immaculada Concepcion. Saan anamulitan ti basol tawid, pribilegyo da jayan. Anya ti maikadwa nga, anya ti maikadwa nga pribilegyo nga naawat na, perpetual virginity. Agnanayon berhen. Iti imatang ti tao, gaputa aramid ti Diyos, iti kadatayo, hantay ma-imagine, nga agnanayon a berhen, ti maysa nga babae, no di iso na ilaksid, ken di jay panaganak na, ad-adda nga na protektaran, na pasanto di kinaberhen na, kunana di, hantay man kabailan nga panunutunan. Agnanayon, perpetual virginity, berhen nga ina. So dayay, pribilehiyo maikadwa. Maikalo anyaman ti pribilehiyo na nga naawatan. Naawagan ng gaputa, anak ti Diyos, nagbalinan nga ina ti Diyos. Diya kanta tayo, ina ni Jesus, ina ni Jesus. Dagpadaya mo takan tayaw. Mother of God, Theotokos. Nagbalinan gaputa Diyos ni Apo Jesus, nagbalinan nga title kanya na ti ina ti Diyos. No bigbigam ni Apo Jesus nga Diyos, nagbalin ama. Ti ama na ay the Father in one kunana kasi may maysa tatamot sino tinaawagan nga rod ti inana iso na. Iso nga Mother of God, maikalo nga title nga naited kini Apo Santa Maria. Narigat mga panunutanan. Hantay nga talaga mapanunot. Pamatilaeng ti makapangaramid dahiti ibagbagada kini Apo Santa Maria. Iso nga dagiti kakabsat tayo nga makagura kini Apo Santa Maria. Likliklikan da nga i-discuss. Kagura da nga talaga. Sino ti tao nga agbaling nga ina ti Diyos? Sino ti agbaling nga agnanayon nga berhen? Tatan na karkaro manen. Apaya nga awan ti relic ni Apo Santa Maria. Kala ko da relic tayo ni San naganan Peregrino, di ma nakita yon ije prayer room. Hindi yun sapay amo ti relic mo. Jeric sa amo ti amuyo. Amuyo relic. Ada first class, second class, third class. Anya ti first class, parte ti bagi di jenatay, tulang, buok, unaan niya. Diyan mo na niya nga parte ni San Peregrino ti suti adatoy. Mga dati batit, batit, relic, na graduan na yun na naideklara nga santo, relic na dyan. Dagi ito gamit na second class. So kung dati brief ko, idulin nyo kung kunak na agsanto ak. Alain nyo ito dati, bot-bot nga brief ko. Daka ito kaadwanan ang laman ko.
Dagiti gamit na ag second class dayjay. Ken dayjay to anyaman nga kalakuma gamit nga maideket to iji first class nga really pasiti bagina no to lang wano anyaman ag second class kunanan to dayjay second degree. Kawan ti relic na po Santa Maria taapaya imuli asibabagi ken si ma-imagine tay nga rod dayjay. Ngam iso ti dogma of the church, panursuro ti simbaan tayo isugurod nga awan. Sino ti nagpilpilgrimage kanya yuhulilanen? Awampay, ni Mayura nga ta. Nakakita kayo ti tomb ni Mary. Awan. Taapay, naiyuli sa dila. Sino ti maka-imagine? Iso nga rin nga agpakpakot to nga kakabsat ng nagriga man. Dadin to kakaasi dagita anghel mga mangyuli kanyak sa dilagit uray payakpak na nga payakpak. Akin overweight ka mat. Uray sa nga nagtagtaga inapag tin angels nagaduda. Iso may tin drawing ni brother Ejan nga mga kastati may kuha na naminduan. Tibi pa kayat ko panunutin idi ko uray tagtaga inapla ko makaagparang niya po Santa Maria nga maamot angels. Narigat nga i-explain. Yung dadakkel damot. Dadakkel damot iti angel kasla damot na tao kadadakkel dayay in my dream. Dreams at duamot namin duamot. So dayay naihuli sa dilangit isong oron nga agpakutong ak tapno laglag ore bitbitinan naktulaeng man ni arkanghelan ang kasi kastanak to jila may ngam dati nga kadakkel ko di nakarkaro dagita dadduman. Sa nga reprop nga angel mangingatok ka. Ngam naihuli. Hantay ma-imagine. Hantay kabaulan nga isilsil iji panunot tayo. Nukas ano tinaaramid. But in the book of Revelation, iso day jay, at danto di iso na nga nakurunaan na balangatan, ti agkakangin na aperlas, nga iso tinangayanak ti berhen, nga uray ti dragon ka, nga pito ti ulo na kakayat na asa malin, haan, naabak, taapaya, dadta nga rod jimpaltiing from the beginning, nga addan to berhen, nga agsikog. Isunto da ito'y magsikog, isunto ti mangisalakan ti sangalubungan. Katitle ni Apo Santa Maria dayta Assumption na iuli Ascension ni Apo Jesus nga may mismo by His own power isuna imuli inalalayan dagiti angheles ngem no Assumption hanga kabaalan ni Apo Santa Maria ngem iniuli dagiti angheles. Kasano pa nang pampanunot tayo? Uray siya lada tayo ko Apo, adda ka lang nga agmasmasa mo nga agpalpalita. Adda kasano pa nangawa mo? Adda ka lang nga agraraep nga agal-ala, bisukol, agar-aramid ti pagtiliw, barikbag. Kasano pa nangawat mo? Inyuli na sa dilangit. Ngam babaan laeng ti pamati nga maaramid dayta. Naaramid ngam masapul nga han nga babaan ti pamati, mapauneg laeng ti pamati, tapno mamati nga naaramid dayta. Kitaan nyo tila ti panursuro, kitaan nyo ti panangi pakaamuna, ti kinasi asino na. Kasano ti panangi pakaammo ti kinasi asino ti Dios, agraman dagiti tao nga naaramat ni Apo Santa Maria. Ito ibanghelyo tayo. Napan nagtartaray ni Maria, joy, kabambantayan. Sino ti adya ni Elizabeth? 70 to 75 years old masikog. Kung nanti anghel ken ni Maria, malagip mo ni Elizabeth, akasinsin mo, nga bakit una yun ken Lopez, masikogan, innam abulanan jay, sikog na. Kamaaramid kanyak akas kinsaom ko naman ni Maria, from then on, agsikog mutin ni Maria. Iso nga napan kin ni Elizabeth, apan na pinanagnakan, no, os-osto nga masikog, adya yung bagati anghel, handa mga agkaaruba, awan pa yung latex ini, handa pa yung nag-video call nga, hello ate, masikog ka no? When, awang ngipan ni Elizabeth, at tanto pulan. Napan? Idi nakita na ni Elizabeth nang i-declare, sikati kagasatan, day nga luwalo tayo, sikati na inggasatan ka, dagiti amin, babae di Ave Maria, na inggasatan mo tibong ati dyan, ni Apo Jesus, ngamin in waragawa, ikinumpleto tayo laeng nga ni Apo Jesus, taapaya, nagkuti da ito'y ubing ti tiyan ko, di nakita na, naggasatak na,
Masikog ni Maria mutten ta imbaganan mangrugidyayan ke ina ti apok pinadayawan ni San Juan Bautista ni Apo Isus nga DJ sikog. Iso nga sika tinenggasatan kadagiti amin nga babae nagkanta mutten ni Apo Santa Maria anya ti kunana tuy pusok idaydayaw na ti Apo agragsak ti kararwak gapu iti Dios anang isalakan kanyak. Na siya ka na numunga adipin na wagan dakto anagasat. Napanmutten, iso na mutten tinagkanta ni Apo Santa Maria, awagan dakto anagasat, dagiti nanumo, intanok na, dagiti natangsit, winarawara na, ampay lang ay may ti Salcedo, tadapay lang natangsit sa, hindi ka mo. Dayayan, nakipagnaed ni Maria, agtalo abulan, kayat na nga sa uwan, nauray na nga naganak ni, nakitaan nyo di sekwensya na, nauray na nga naganak ni Elizabeth. Mabalin nga agtalo, kunana kay 6 months. Kahit na nga sa uwan, agtalo, napaganak na, sana pinatanggadan, sa nagawid ngam 3 months mutten dayay, tiyan na idi agawidan ag 4 months. No kitaom dayay sekwensya, dyan napasamak. Dayay matinaaramid kini Apo Santa Maria. Kitata, anya mati hope, anya mati namnama, nga tartarigagayan na ti mensahe na kada tayo ti yuuli na sa dilangit. Ti tarigagay ti Dios, ti kayat na agkakadwa tayo to amin ijay. Agraman ni Apo Santa Maria ti tarigagayan na agkakadwa tayo to amin ijay. Amuyo ti bilag ni Apo Santa Maria nga rod. Adda maitulong na kaditi pamahati tayo. Apaya nga iso ti pagpatpatulungan tayo, haan nga iso na ti Dios tanalawag, haan nga iso ti Diyos, ngam makatulong ti panangibabaet. Santa Maria, ibabaet na kami, ikakaasi na kami. Haan nga kaasyan na kami, refer only to Jesus and to the Father, kaasyan na kami. Iso na, ikakaasi na. Anya ti panangibabaet ni Apo Santa Maria, nagado. Nandiyan pa ilaang, Our Lady of the Pilar, Saragossa, Spain. Natayon ni Apo Jesus. Approximately si bibiyag pa ila ni Apo Santa Maria idi. Ni St. James the Greater, laklakay nga Santiago, napanje Spain, nagiwaragawagan, nagkararag di igit ti karayan, Apo awam mamatpati, kadagito nga Espanyol. Nagparang ni Apo Santa Maria, nakabatay ti adigi. Ngam by that time, approximately si bibiyag pa ila ni Apo Santa Maria idi. Awam mo naka-i-record. Kanya ti kunan nahang kamadanagan, ti katibker ti pamati, adunto mamatid to'y kunana, agpataader ka ti templo, simbaan di igit ti karen, so nga di kayat ko pa yung mapangkitaan di Spain, Saragossa, at datat na nagpintas, nakitaan nyo di picture na, nagdakkel, basilika, iting ano katedral. Kaya nakastoy to katibker ti adigi, day ti pamati da, iso day Our Lady of the Pilar, adigi nga dakkel. Iso innala na. Kaya nga panangibabaet na, si bibiyag pa ilan ni Apo Santa Maria idi, nagbilocationan, nakitan ni Santiago. Nakaadado ti pasamak na kanya tayo, aggubgubat ta, Our Lady of Fatima. Aggubgubat abaken dan, ti komunismo alaan dan, tilubungan, dumakkel nga dumakkel. Taapaya, komunismo, handa mamatikin ni Apo Diyos. Dadaulan na ti Kristyanismo, anya tinaramid na nagparang ije Fatima, anya dagiti secrets of Fatima, conversion of Russia, komunismo, makonvert, nagbalbali ti Russia. Nagparang, dagiti ti panangibabaet, nga dakkel a panangibabaet, isugor di panangibabaet ni Apo Santa Maria, kanya tayo. Kanya mo ti panangibabaet na kanya tayo. Uray ka di ano nga agparang ditoy, uray ka di ano haan nga agmilagro nga umay, tadamot pamati tayon, ngamaan niya dayjay, nagpintas man dayjay, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras, ti ipapatay mi, amen. Di escapularyo, ay di dyan ni enya naganan, di dyan ni medal anya ganan, di dyan Our Lady of Mount Carmel, di brown scapular, inted na kin Simon Stock, inted na mismo nga material.
Ti amin nga mga ramat datoy ko na niya po Santa Maria, haan nanto nga the Saturday after their death. No, natay ka kung Martes, di Saturday, no naka-aramat ka, di Escapularion, mayat to ka nga ikwatay di ang devotion mo, di Our Lady of Mount Carmel. No matay ka, into no Sabadon, after your death, alaen na kan. Isugarod nga ti Sabado, kaaldaw ni Apo Santa Maria. So no natay ka ti Biyernes, overnight ka la di purgatorio, wow, dajay kan. So mayat maadagiti nakausar, agos usarak mo't idi deti mo plastic nga gagatangan mi di Santa Lucia ngotak may di ubingang ngam nahiligak di ubingang ti kasjay. Tatanday tayo mo ilupot ngamin apaw napanggag tennis inton ramanam nagapgad. Ta maiwagat mo't nagrigat ko mga maanusan. Kadagiti nga panangibabaet. Itakin inton oras ti paipapatay mi amen. Apay ti panunutin tayo ni Apo Santa Maria ni Apo Jesus ti kayat da makikaysa tayo to keng kuana. Na siya at akada kayo nga awan basbasol na do'y Salcedo ta, baka umuli kayo nga si babagikan si kakararwa. So siguro nga banbantayan nyo na tayo tanong na pukaw ka, wow! Napayan ni Uncle Ilyasan, napamudji langit, nawamot. So nga tang banbantayan nyo ta baka aglibas nga mapanji langit. Ngam nila ang Apo Santa Maria nakaramay da na daya, tapayada tayo, nagnaan na tayo ti basol. Ngam anya tinamnama kanya tayo, makikadwa tayo jay, mapurify da ito'y bagi tayo. Madalusan. So nga purgatorio, cleansing, madalusan, babaan ti karkararag, ngam makipantayon to. Haan nga dayto nga perfect nga bagita yung tanakapsot dayto bagita yung nga dayto ngam ti kararwa ma-preserve iso dayjay no madaldalusan iso mapantumot ijay kadayjay tinamnama nga pakikadwaan tayon to dayjay ti karina nga awan to kuma kunangan ni Apo Jesus awan to kuma mapukaw uray maysa kada tayo nga mamatiken agtulnog diya mo adagit hanga mamatiken hanga agtulnog karina dayjay kadaya tinagmayat nga napampanunutan tayo isugod nga ikarkarigatan tayo ti agsingsingpet ikarkarigatan tayo ti agbibiyag analintag ure agkara itublak tayo bumangon tayo tapno palintagan ti biyag takas diyan mo ti kayat na diya tarigagayan tayo ti agbalin nga nadalos kanapigsa at kay santuan nga ina tayo isungarod nga ina maawagan nga ina tapaya, anak na tayo nga rod. Kano anak na, sino ti mayat nga ina nga mangibalang ti anak na. No, dakaya na, apay kabailan na nga rod. Iso nga na pintas nang rod na tatada tayo agsakripisyo, iti piyasta na. Nasaya at lata ati agkamkamang iti ina. Kinpadasin nyo. Padasin nyo ti bilag niya po Santa Maria. Lualwan tayo ti mamatiak. Mamatiak, iti Diyos Ama man nakabalin amin. Mamatiak met kaniso Kristo abugbog tong nga anak na kinapo tayo. At imao ti arami ti Espiritu Santo. Ini anak ni Santa Maria Berhen. Nagtutuk ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa iti krus na tay ket na itanem. Immulog iti ayan dagiti natay. Nagungar ti may katlong aldaw. Imulis sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Dios Ama aman nakabalin amin aggapunto sadyay nga umay mangukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay mamatiak met ti Espiritu Santo patsek met ti Santa Iglesia Katolika ti panagririnnanod dagiti sa santos ti pannakapakawan dagiti basbasol kaddan tumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Kumararag tayo iti Diyos nga Ama tayo, iso anangawat ken Apo Santa Maria, si babagikan si kakararwa, tapno makipagtaeng iti nailangitan na pagarian. Kuna tayo, Apo iragpat na kamkadi iti agnanayon abiyag. Apo iragpat na kamkadi iti agnanayon abiyag. Agpaay iti Santa Iglesia, ken dagiti amin na dadaulo na. Kas ken ni Apo Santa Maria, agtalined ko si papukumbaba, ken si tutudyo, iti pagayatan ti Diyos, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti amin nga adda iti turay, maawatan da kuma ati Diyos, italunan to dagiti napakumbaba, ket ipababanan to dagiti natangsit,
kumararag tayo iti Apo. Apo iragkat na kampadi iti agnanayon na biyag. Agpaay kadagiti amin na babae iti sangalubungan, kas ken Apo Santa Maria, agbiag da kuma si Dadalos ken si Papakumbaba, ket iturong da dagiti lalaki iti kinasingpet, saan ket nga iti kinadakes, kumararag tayo iti Apo. Apo iragkat na kampadi iti agnanayon na biyag. Agpaay kadagiti awanan saranay, ngagsagsagaba iti uray anya arigat, ni Apo Santa Maria, anakagunudan ti panagungar ti mangted kuma ti saranay, ken liwliwa kadakwada, kumararag tayo iti Apo. Apo iragkat na kampadi iti agnanayon na biyag. Agpaay ti tunggal maysa kada tayo, rumayray kuma ti panagayat, ken panagdebosyon tayo, iti ina tayo anay langitan, kumararag tayo iti Apo. Agulimat tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apoy ragpat na kam kadi iti agnanayon abiyag manang nga asi a Diyos gaputi kinapudno ken ka ni Apo Santa Maria imparabor mo ken kuana tinaisang sangayan agundaway amayuli sa dilangit asibabagikan si kakararwa ipaay mo kadi tatuladen mi tinapakumbaba ken napudno a panagbiag na tapno mairanod kam tumet iti gloriam apakipagbiagan ni Kristo nga anak mo ken Apo mi. Apo Diyos anak arsa, imparabor mo, itinapay ka na
kumararag tayo, kakabsat tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kahit may paay, apakay daydayawan, ken pakaiglorian tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Agpangato ko mga umaykan kaapo, dagitoy daton, tinapasnek a panagserbimi, babaan ti panangibabait neneng gasata na Berhen Maria, anayuli sa dilangit, ipaay mo kadi, tamapasgadan dagiti puso mi iti apoy anadyosan nga ayat, ket kan kanayon laeng asika ti tartarigagayan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itagaayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka apo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Ta itangal daw na yulit sa dilangit ti Berhen nga ina ti Diyos. Iso nga immo na abunga ti iglesia, ket kastapay nga iladawan na ti iglesia, amay ragpat to iti gloria. Daytoy nga rod nga inaramid mo, agserbi amang patalged tinamnama dagiti tattaom, ken mangliwliwa kadakwada, iti panagdalyasat da ditoy daga. Rumbeng unay ngin keddeng mo, ati Berhen, saan na asagabaen ti pannakarupsa iti tanem, tangamin isutay ina, iti mangnibinibi nga ayat, sinikog na ti anak mo, apoon ti amin abiyag. Anansata makidanggay kami kadagiti koro dagiti angheles, ket agraragsak kami nga agkona. Santo, Santo, Santo ti Apo, Diyos kadagiti amin na parswa, ti langit kandaganap no da iti pakay daydayawa, usana iti kangatwa, madaydayaw ti itinagan ti Apo, usana, usana, usana iti kangatwa, usana, usana, usana iti kangatwa. Pudnoon ay Apo abiig akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ipaay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy atin napay mangan kami. Ket iti daytoy akali suminom kami. Iparang-arang mi ti ipapatay mo Apo aging kaiti yay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawaten mi Apo dada kami makirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti nga lubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon na biyag, ket makiranod kam to, ken nainggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda anakapudno anagserbi ken kaditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus, kada tayo.
Awaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken itiya ay na Heso Kristo, anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak ti tedko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nuro ti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga may kakanya, ngem ti may salaeng nga sa mapaimbag tontoy kararua. Kristo
Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo iti panangawat mi kadagiti na makaisalakan na sakramentom. Babaan di panangibaba at ninenggasata na Birhen Maria anayoli sa dilangit, ipaay mo kadi, tamairanod kam tumet iti gloria ti panagungar na, gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Kabayatan to ti panangkanta tayo, ti kanta para kini Apo Santa Maria Apo, mainsensuan, ti ladawan, kastamot nga maidaton to dagiti sabsabong, kalpasan ti nasanton amisa, adda merienda tayo nga arroz caldo, sopas kada jamo, lechon sapay, ngamin ta piyesta. Pagsasangwan tayo to, pangrambak tayo, ti dayto nga piyesta. Kantaan tayo ti kanta para kini Apo Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga Ina ti Diyos. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo.
Nalpasin tinasantuan amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.